Ecclesiastical Latin. Angelus. Angelus Domini nuntiavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus, nunc in et ora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus nunc et in ora mortis nostrae. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus nunc et in ora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetris, ut digni efficiamur pro missionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem conibumus per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, periundum Christum Dominum nostrum. Amen.